Таштып аймаандағы Улуғ Арбыт аалда пӱӱнгі кӱнде 160 азыра чуртағҷы саналча. Ол республиканың тастығ аалларын тилідер программа кирілген соонда, мында 2015 чылда наа клуб тимге сығарылған. Ол сағамғы оңдайларға килістіре иділген. Соох паза чылығ суғ кирілген, кӧрігҷілер залы, артистерге сырланып иптенҷең орын пар. Мының алнында культурадағыларға иргі клубта соохта-соохтабин чоннаң тоғынарға килісчең. Амды истіг паза чарых туразар олғаннар школадаң сыхсалар ох кір парыбысчалар. Мында істенчеткен ікі тоғынҷы оларны ӧтіртчең аймах кружоктар апарча. Піс пу наа клубсар кіріп алдыбыс кӱскӱзін пу чылда, ирткен чылда. Ам, ниме, оригами парча, Ирина Алексеевна иртірче, библиотекарь пістің, ол кружокты. Юный художник, Ирина Алексеевна иртірче кружокты. Аэробика иртірчебіс, аны позым иртірчем. Школадағы ӱгренҷілерні клуб тоғынҷылары паза ӱгретчілер хада пірге аймах марығларға, иирлерге тимнепчелер. Ӱр нимес иреннер ӱлӱкӱні мында улуғ суласта ирт парған. Амды ипчілер пайрамына ідӧк турыстығ тимнен саларға кирек. Наа чуртсар полған на иирні кӧрерге хости ааллардаң кізі кӧп кил парыбысча. Анзы мындағы тоғынҷыларны уламох кӱстеніп тоғынарға кӧӧктірче. Оларға пу киректе ідӧк библиотека тоғынҷызы чахсы полысча. Аның істенҷең орны пу наа клубтың пір улуғ нимес пулуңазында азыл парған. Мында хоос ӧңніг кинделер аймағы кізінің хараана иптіг тасталча. Ағырин кӧйҷе, тоғынчазы хом нимес, но олғаннарға место читпинче. Аның алнындағы иргі библиотека пістің, ну, ханҷа, почти 3 квадратха кӧп полған. Ікі стол, пір ещё дополнительный стеллаж турған, прай идібізерге киліскен. Ну, пу ікі столды піди турғыс салғабыс, место асхынҷах. Улуғ Арбыттағы чуртағҷылар паза культура тоғынҷылары ӱлгӱдегілерге наа клуб ӱчӱн улуғ алғыстарын читірчелер. Оларның пу чылға сағыс пӧгіннері кӧп. Чыл пазын чахсы пайрамнабызарға, анаң 22 апрельде орындағы школаның 50 чылын тӱзімніг таныхтабызарға. Пӱӱл мынаң пасха даа аймах марығ иирлер поларлар.